I don't think it's an appropriate thing for Putin to be saying either, by the way. You ought to get the war ended. A war that should have taken 1 week is now in its soon 4th year. That's what you ought to do instead of testing missiles. Welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Akuluakulu Israeli ku Gaza kuja ya zaonekera tsopano. Actually, I think magulu amene ndakalekale kumene pano zaonekera kuti iliso ndi magulu okwana 4 kugwiritsa ntchito mapalestina omwewo nkupanganso magulu mmene momwe ndithu nkukhalanso ndi atsogoleri ku madera osiyanasiyana ku Khan Yunis, ku Gaza Strip, ku chani madera 4 nkukhala ndi gulu la anthu ankhondo. Komano gululo lili la Israeli. Gululo anthuwo guys pena pake kusiriza kuti chimachitika nchani. Ndiye pali gulu akuti People's Army, kuli gulu Palestinian Liberation Movement limene lonso ndi gulu limene lolo akuti counter terrorism limene lonso ndi guluso, and aliso ndi guluso linaso pakana magulu okwana 4 magulu 4 amene wawa onsewa Israeli ili kumbuyo. Okay, Israeli ili kumbuyo kwake kumapanga sponsor kumapasa ina yonse kuti azikwanitsa ku maphaso kumalimbana kwambiri ndi Hamas makamaka. Akuti Hamas yo afuna itulutse aichosera ndithu koma agwisa ntchito magulu amene wawa akuti afuna kupanga new Palestine. So by the way nkhani ndino kuti Hamas ikupanga accuse Israel kuti inaphwanya malamulo a ceasefire, komanso Israel ikupanga accuse Hamas kuti inaphwanya malamulo a ceasefire chifukwa chokuti panaonedwa video imene Hamas imathyola miyendo komanso kuombera makamaka anthu ena aku Palestina. Ndi anthu amene tinakambakala kuti anthu amene amaomberedwa apawa ndi magulu ake amene wawa tsopano tikwanena apawa amene amagwira ntchito limodzi ndi Israeli kumapereka ma information ndi kumapereka so information like akuti tu ali pakuti moti kuphedwa kwa anthu kuja amene ali akuluakulu a Hamas aja komanso nzika zina ma civilians. Nkhani yake inole kuti information yonse ndithu amayipeza kudzera mwa anthu amene wawa. Ndi pano anthu amene wasopano ndi amene atuluka kukhala poyera kuti akuluakulu basi nkhani chati imeneyo ndi izi ndi zimene zikuchitika kumene koko mabe sizikutha yayi. Israeli ikupitirizabe ndithu kuphabe makamaka anthu komanso ena osalakwa. Komanso ikupanganso strike iso makamakaso ku Lebanon kumene kuphatisanso Israeli imeneyo moti awiri mwa atatu enanso akuluakulu a Hezbollah kumene kuso achosedwa miyoyo aphedwanso ndi Israeli. Chabwino imeneyo tiyipite kaye pambali. Tiyeni tiyipite tibwerereno kwa Putin komanso Trump. Padali pano ndino kuti achina Ukraine Zelensky sopano ndithu wapanga strike ndithu waphulitsa nayenso mabomba ake mu dziko lija la Russia. The Voronezh and nuclear-powered cruise missile has been described by Russian President drones paja mabomba atali sizikutheka paja awakaniza paja. So iwowa akuti ndithu akubwezera makamaka pambuyo pakuti paja Russia nayonso ndithu inatikitanso kuphulisanso mu dziko la Ukraine. Therefore iwowa akubwezera aponya mabomba ndithu madrone kupakana ndithu ma airport ku dziko la Russia anatsekedwa kaye potetezera kuti ayi anthu ndege zisayende yayi, otherwise ndikuti pavulazidwa. By the way, sono tikachoka pa nkhani ya Putin komanso Trump zikupeza kwena kuti Trump ayankhula kwanena kuti akuti it's not appropriate, sizikuyenerera makamaka it's bad timing. Pano pakadali pano ati pamene Trump iye akuyesesa kuti pakhale mtendere ndithu iyeyo kuti ndikumakayesa mabomba makamaka mabomba anyukilira panepo ayi sizinayende ndithu sizinayenda apopo akuti panepo chimene ndiyopyezo kwambiri. Nde komano ukuku ndithu foreign minister ukuku anazayankhaso kurasha kumene kusopano anazayankha kuona kuti ayi akuluakulu ife timangoyesa zidazi
komano palibe threat, sichiopsezo kumaiko anu, sichiopsezo yayi kumaiko akwazungu. Ifeyo actually izizi ndi zathu ndithu mmene ife anu akefe tikukhalira. Therefore koma still nkhondo ikupitirirabe uku, and ukuso wa Trump response yawo ndi imene iyi ndithu akuti izi sizabwino kwambiri, iye akuona zoti ndizoyipa kwambiri zimene apanga achina Putin, chifukwa nthawi inoyi si nthawi yomwe sana zideyayi, koma nthawi yomasolva ma problems a nkhondo kuti athe. It is not appropriate. Izo ndithu zimene ayankhula tsopano a Trump amene. Tikachoka kumeneko ndithu tilowe tsopano ku Venezuela. Ku Venezuela naunso aku Venezuela ayimika mabomba awo, especially mabomba kumano ma defense system zijazi zimene zimayima nkumawa kama bomba zija adziyimika paona kuti anytime I think achina America atakapanga strike atakwa phwanya. Komabe iwo ndithu pamene Russia ndithu yatulukira ndipo yasaina migwirizano ingapo, komanso iyoyo ndithu yenenetsa kuti ife iyo Russia ikhala pamodzi ndi Venezuela kuti achina Trump asapange zinthu zoyipa. Iwo ndithu akufuna ndithu kugwetsa ndithu kumene kuko ndithu dziko likuligwetsa basi kuti basi achotse regime, achotse boma limene lilipo, ayike zimene akuzifunazo, chifukwa chona kuti dziko limene lili lima maubale ake ndi Russia, Iran komanso China. Ndiye mukudziwa kale kuti USA iyo dziko ili likhale mu region zona, likhale mkatikati, chako America maneighbors chonchi poti anthu amauluka pa boti kuchoka ku Venezuela kupita ku America, mu region imwe kuzipezeka anthu amene agwirizana ndi adani awo. Zimene zozo ndithu afuna achotse amene akupanga zimene zoyo. Ndi zimene zikuchitika ku Ukraine kumene koko, kuti Russia ikuti apo kuti iwe Ukraine ufuna kugwirizana ndi ndachina NATO abweretsa asilikali awo mmene mu inenso muno sizindilola, mu region ino sizindilola, kuchigawo chathu sizindilola. Zimene so America so ikupanga kuti ifeyo sitikufuna zoti Venezuela izikhala mati ndi achina Trump, achina Putin komanso China komanso Iran. Nde izo zili mene zili limo, komabe mabodi onde akuphulisa ndithu makamaka amene akuganizira kuti mabodiwo akunyamula ma drugs kumalowesa mu dziko la America. Anyway, zimene zinamba kale zomwe chabe kuti afuna ngopezerapo mwayi ndithu ongosinthapo bomalo. Chabwino kanina ndiya ku South China. Ku South China kwagwa ndege mafighters, ndege za nkhondo ziwiri, komano mapilotiwo apulumuka ndithu. Komano panopa kufufuza kaye kuti ndege zimene zizagwa bwanji makamaka, komano funso ndikumati nanga iwo ndithu kumene kuko amakatani. Ma America nthawi zambiri nkhani yawo imakhala yawo spy. Ku South China makataniko, ku South China amakatani ku South China. Ndi ma Chinese mukudziwa soka iso ndi maleza atu, ndi maleza ngawo bomboni za ndege ichayo gwetsa manager. Ndiye pano pasana bezi zifuka zake zitachitika njani makamaka kuti zimene zichitike ku South China ako. Ndiyo wakuti akuziyani anu ake wakuti anapita kumene koko for international operation, akuti amakapanga operation kumene koko atikungohanga tikungoendera basi kumona sisa kudziko lanu ake ma Americans, kudziko lanu ake makaraniko. Pakati pano mu nthawi yakuti pali ma tensions, mu nthawi yakuti pali nkhondo, pali trade war, pali zopsezo, pali anthawi sayakona ndisira bwino chifukwa China pamene America inali busy kumapanga mabomba masomozera moto nkhondo kundoku, China inali kutukuka kwambiri, ikuzitukula yokha
kumbali kukhuzana ndi business, ma industry, ma chilichonse, misewu, ma building, ma infrastructures, chilichonse. Zida China inali kuzitukula yokha kupanga zimenezozo pamene America inali kuchedwa. Ndipo panopa ndifaka kukhanga kuti hayi iwe China likupasa ma sanction, iwe China utere ma tariffs zambiri. Ndetu dakatili mu tensions imene iyi ino komane tingategezana kupita ku China, ku South China ku kumakaraniko ndeka aya mwina komano we believe kuti China hayi ndithu yaonetsa zina zake sura kwako kuno sikuseweratu osa maboya kuno mazatiyamba dala ya. So izo ndithu ndi zimene ndithu zachitika kumene koko nkhani yomalizira ntiyeni tibwerere ndithu ku Malawi. Pali mphekesera ndithu tipangabe confirm bwinobwino komano pali mphekesera zona kuti apita Mutharika ndithu ku State House ya kulilongwe kuti akuti apitako yayi kuti azakhala umene kuchako yayi akuti makamaka kunabedwa kwambiri komanso kunayipitsidwa ndiye kuti ayambe kupanga innovate kuti ayambe kuphunzako zitenga zindalama zambiri. Ndiye actually ntchito yawo azigwirira ndithu ku nyumba kwawo ku Page House koma ku State House ija kulilongwe kuja ayi ndithu kumene kuchako ayi ngati zili choncho ndiye kuti wani mwina chifukwa cha afuna aphe news ifa pali anthu ake anapereka news yona kuti yayi DPP sitna DPP udama makamaka afuna atenge 30 billion apange renovate kumene koko apange maintenance kumene koko ndiye mwina afuna mphekesera zimene zozo kapena mwina aso afuna angozira akulu nkhani simeneyo ndiye angozisiya kuti basi that's it. Makamaka atati aja akula and the focus yawo kwambiri akupanga focus ya kuti like palibe nthawi yoti azipanga zonjoya zitere azitenga limene kutenga pangira anyamata. Iwo focus yawo ndiona kuti akufuna zinthu zingwenda mwa straight and anthu amene akuwathandiza iyayi akuena ndithu kuwathandiza bwino and ndikumaona kuti zinthu zizipita motani. So guys, izo ndithu ndi nkhani zimene ndithu zilipo pakadali pano manso tizipatsana pang'ono chipepani chabe kuti ife chakuchedwa komanso nthawi zina mabize mukudziwa ndithu pamwe wa munthu ndithu zochitika zimakhala zambiri utere kuti nawenso zakoso zikhale zithu zikuyenda. Guys, thank you so much. Malawian Cameras.